Oyo nomoroberio naende bw'amakombe The Duos ninche oyomino omogambi Ombiro, nonde ne richakasi riaminto iga iga. Omoonia amatoke gose banana peddler. Nare gokoboria iga banana peddler. Bori rioka omogambi. Abasubati baito ba rero. Abana b'amatuko aya. Enyuomo eria abatata bakoretigwe nabatata bamwabo. Igo yachia ekaba bosa kabisa ase engencho rero ng'a intwe tokwerigeria. Twamanyire koba abariri twaetanirie chikonu chiria chigoswaga chi oboriko iga aaria. Ogosangia omogaka oria okare iga agachira otoma ng'aki genda ndorere eamate ng'aki ekororekana, ng'aki mbabwate okoboko kore gwakonosi, ng'aki nabaibi bare, ngo nkominyoka bare ebigitirianda botuko, ngokora bare egasi mogondo. Bono ebimwana bia rero, Ogosangia akogenda gose ng'aki, ng'a nesura, origererie omonto buna abarirete korwa obosiango omosota, kumbe tabi teiyo. Bakweroka chisirei queen. Chisirei queen. Ee bono. Kumbe tabi teiyo nonye. Ee. Bono nare gokoboria iga. Ee bono. Egento nkere giakorekana iga aria mobamba. Ee. Mobamba anyene. Mobamba moino igaa. Ee bono. Omwana ase asogete, Eh. eng'encho abegete chianga bosio bwa ise, Eh. ise biara, Eh bono. ekobaneti kabisa ege- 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 abegete egento keria kere ng'a e- ereso, Eh bono. egetambaa keria gekorora korwa moino mpaka Ekorora. moino, Eyanga ekorora bagoteba. eyanga ekorora. Eh. Nomaete nki kiabete? Eh, tintageti koigwa gaki. Narengereiri ng'aki yabete. Kwana. Bono nare goteba iga. Eh bono. Abana b'amatuko aya, omanyete kare ekero abagaaka omwana oye atagete konyuoma, Ee bono. nigo are koimoka otoma amang'ana gochia ase ase abanto baria batari konyuomerana bakonyuomerana. Baria bakonyuomerana moino Ee, chisemo. omanya gotoma amang'ana oteba ng'a momura one obeire natagete banto. Ee bono. Omanya korwa oteba ndigerie omonto, omwana omuya omonyaroka omuya, Ore iga na iga, omaete korema buya, tiga abana aba b'amatuko aya Omwana agosoa omoitongo. mogondo, kagoaka ebikamago bitato, amagoko chimbambaro chiabimbire iga Chiatire chiatekire, chiaerire. chiatekire chiaerire. Abana Ndaragosekia. abana b'amatuko aya Eh, bono. babeire aboro, abakoro, abamama baito, Eh, bono. buna bakinete. Mm. Omong'ina nigo arenge akorema iga kwaigwa ng'a obe Omwana ogokorera, inki kiaba? Ng'a Obiareire mogondo. Bwesiboirere mogondo. Eh, tari gwesibora, obiareire mogondo. Obiareire mogondo. Obiareire mogondo. Obeke omwana ritoke Obeke omwana ense, ri- naende ogenderere- egetenga nse. ogenderere korema. Ogenderere koburuka eka- egasi yago. Oratabokie ase are Bono goika, omanye rero, koira omwana rero ka. bono, abana Eh. aba gwacha kworoka ng'a ne chisirei queen. Chisirei queen. Abariri na abasacha babo babeire abariri. Bono bonsi Omonto bariri. akonyo- omonto akonyora omwana, Eh. omanya gotabereria amagoko iga, Eh. nonya na okorugera omogaka oito takonyara. Eh. Omanya ko naende kwamanya gosanga ng'aki erende ira bono omwana karende abaibori bagingere nonya na etuki. Eh, bono. Ng'a bono omoisia naye nore, ng'a oyo omokana okorete okorete emeki omobere omogima iga, Oko- omanya goteba Okonya ng'a- kwarora ng'a ninde people. Eh, ng'a ninde people. Kwamanya goteba ng'aki ng'a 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 mbekere amache ng'esibi ng'a gaki darling, tinkonyara komanya gokora ebia ebiara iga buna ebarimo y'orosana. Naye buna otakari kwa kwa kwagenda kobeka amache, Kobekera omokungu amache achie gwesibia. Motwe ya nyoko na iso Nyoko na iso bakorigerereti. ng'a nabo bogoretie Naye amache. nore ng'aki ng'a darling baby nkobekera arari. Ng'a oyonde abiarete che omotienyi oyo taraba mokong'u Otaraba tarakong'a mokong'u. omogongo Baby ng'a my mpaka foot. amoirere amache. Baby my foot. Baby binto ki? Egento kende. Omokungu obiarire iga abwenerete onye obiarire rero mambia agende mogondo Areme nario omogongo ogokong'a. Yes. Goika abogorie amache korwa buna seito bono, ere gose ne chikilomita ibere, naende egetiiro keria kere kabere. Rero bareterwe mpaka Goika chitabu. abogorie amache, Eh bono. omotungi oria lita sarasini, Eh bono. abeke motwe, asombe nonya ne chituripu gaki ikomi iga, ekone titaeti agende chinyinge. Yes. Ekero akong'a omogongo. Lakini bono amang'ana agoteba ng'a gaki tinkonyara koruga ng'a omogaka Inki ruga. okonyara? Omogaka ruga. Naende, onye rende abagaaka aba abana b'ebing'werere bakare koruga chitaoni, Eh. inki aye okomoretera mpaka ase nyoko na iso, omanye komotebia ng'aki ng'a darling kuja unishikie kidogo, onya gokoroga obokima onya gokanda obokima riko, Obwate omwana ng'a- ng'a obwate ng'a omwana. nkoruga are. Bono naye kona Yaya. bono naye kona kobuga iga, Eh. ase iso na nyoko barigerereti. Yaya tekonyarekana. Obwo nobotimpafu. Obwo nobotiriko oyio, naende ntori gochia gwancherana. Naende egento kende. Amatuko, naki chinywomo chi'amatuko aya, Omosubati onywomirwe tarakora nonya matuko atato, goakirwe chitego ase erimo. Akogenda. Omanya koira gochia emetandao aria, oakwe chibicha, tone gochia chinyonga ekabira eye, omanye kwansa gotebia abanto ng'a tindi Tindi people. people. Ng'a tindi people. Kwairire omwana amanyinga egesaku kiaino, giachire emechie eria ende, bono gekamenyete boikoyo gati ng'a tori people. Ng'a tori people. Tori people Na ng'aki? inche nkorora iga mo- omosa momura onde okorora iga ng'a omonto otakari omuya tari people korwa magega rende mbuya are amatobori mbuya are, Eh, bono. omanya ko- ko- korwa ororo orunda nere, Okorutora chi chi inbox bakoroka Eh, bono. omoto iga mambia noboomerana naende batiganire amatuko Bono atataerire. nataka ng'a advise Eh, advise ebimu- abana. ebimwana ebi ebike bigochi konyoma bono. Eh, bono. Inche nare Ebim- koegwa ebimura chinguru ebi ebike. ebimura ebi ebike bono naende amanyinga agotiesanera igoro are morero morero. Eh, bono. Inche nare koegwa chinguru. Eh. Igo nare kobitebia ng'aki totware ekebutu kia abasacha. Gekogera Eh. kare bagaendire gesarate. Omoisia obegete kwende me kwende. Oagete ense amabaratonsi onsi pi, amang'ere, tobwati nonya gekoroto. Gwasomerwa ng'a ng'aki okoba omosacha. Kwabundiswa chigasi chi'abasacha, chigasi chi'abamura. Ere engoko nonya nekero engoko ekobuga nyomba ng'a kurukukuku, kwee, etarachi gokora kwee. Aya omonwa are otarachi are, egere ting'eba. Amang'ana aya kare iga agakorekanire ekero twagachire igoro, etwagakoreirwe chinyangi. Enyangi y'ekerero. Eh, chinyangi ya kwamanya gosunyuntu, kwamanya gotebigwa kwabochora engoro nse gwatebigwa ng'a ya kwanya go- go- gokora bo. Gokaisi kamanya gochia igoro gateba ng'a ee. Kamanya goakwa eboko kabochorigwe engoro nse amaraba nse, gatebigwa ng'a kora ngotorere ng'aki ogokora naende ng'a omware gokora nere. Gaku kaegwa emeri buna intwe twaetwe emeri eria emekoro emete eria, togatakuna ogotakuna oko koroka emerero ase emenyangi gochia. Ebinto chisasati chinyanduri okorurigwa kogenda Chinyanduri egeroro ng'a okorurigwa kwagweneire. okorurigwa okorurigwa korwa Bono nare gokora korwa iga, ekenungusunsu. aya iga omonwa are. Ee bono. Ebisi ebi bia rero otwataka tobibeke boronge, Eh. naende ebikwaroka, gose biagenda mabuta motu gose iburu, Nyagitari. bitamaeti egento bigokora. Nyagitari. Omotienyi o kabere, omotienyi o gatato bare after amo. Eh. Egento kende engaki yaga enyangi yagakorirwe, Eh. December abang'ina kabisa bakoendoka korwa ng'umbu oigwete ng'aki, Kwanyo- eigocha, kwa- eigocha, kwanyora eigocha omoisia etae kwanyora okire. omoisia bwarokire omwana akoinyamba ase ng'ina Ama ah, komincha Ase ng'ina. Tekonyarekana. Bono naki nagotebia ng'aki, Ah, no, abana no, no, aba no. nonye mwagenda rende ng'a western ya westernization culture yachire, Y'abasongo. twara roots and culture traditions Eh. chitobeke boronge ng'aki, Eh. oyo niso biara, oyo nyoko biara, oyo nomonene, oyo Naende nomokegori. tiga konya kobera ase nyoko, mpaka nyoko ekero agoutia embeo, kwanyora naye nore gotegererete Bono naende, roria. naende otakumetie. Ah, bono roria egento ngokoboria aye okare monwe, Eh. omomura kokwarokire, Eh. obwenerete kobutana iso. Chingaki chinyinge Eh, eh, agosemie. na iso agosemie, gose na abagaaka. Komotoka ng'a gwachire bono korwa etaoni, Abana obogoretie babanto epepa kera bag, Eh. kwamanya gotiga iso ekeoro riga aria, ng'a Kwagenda bono ase aye, nyoko chikoni. nkicheni ore kichikoni, ng'a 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 mama ochia korambrief. Nki akogobrief mokao? Nonya oikaranse nyoko aikaranse bobe korwa moino iga, bweba iga oroche buna abasubati nabo Abang'ina bakare barabwo, kweba, eh, ngokweba bono naende nkoigwa. kwanyora ng'a omong'ina ogo- ogo- okorire bo- Naende egento kende gia naende kabere ama- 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 amang'ana asareka. Namaene abasubati aba tokonyuoma gocha emechie, Eh. tiga babeke chianga bagwekorerania. Yebo. Chusi nkwarora amang'ana aria abakabati moino iga aria, Eh. ng'a omosacha agoseka, ng'a ise biara agosekana, nono omwana aria Nono onyuomire omwana. gocha omonwe, Eh. omochie. Eh. Bono omose ng'aki, bono ee, orabeke ebiyanga gete, Eh. iso biara nere nomoke rende bono kare Nere emiaka hamsini na nomosacha, tatu. na mo- mosacha tanya kogota. Abagoteba ng'a tinkweba ase rorera na ase roima, Eh. tiga tokorere omoroberi iga abwo, Eba. lakini abana aba, bamanye ng'aki, bairani. Abana aba bamanye ng'aki bagwechoka, Inche omaete bono nimba iso biara, oete iga obegete akayanga k'ogekabira baminto, gaki nainche amanyinga nkominyoka are Tari omobere. bo. Nabo okonyora nere bono mambia Blue Band namo- emokoria. morang'ite bosa, Blue Band emwatoretera rende, inche nkorokwa Banana Peddler gose omoonia amatoke korwa Taracha Mbiri aaria. Na inche nkorokwa omogambi o Mbiro, ninche nde iga iga aba chi chibando chinke ime. Okay, mbuya.